Aspanǵa qarasańız, bir soraw bizdi oylandıradı. Biz bul álemde jalǵızbız ba? Kosmos, milliardlap juldızlar, trillionlap planetalar, biraq ele de hesh birinen dawıs joq. Biraq bul únsizlik neni ańlatadı? Hesh kim joq pa? Yamasa olar bizdi gúzetip atır ma? Oumuamua sıyaqlı sırlı miymanlar, Psyche 16 sıyaqlı metall yadrolı asteroidlar, muz astındaǵı okeanlıq radiosignallar, bul jumbaqlardıń hár biri bizdi bir haqıyqatqa jaqınlastırmaqta. Bul videoda siz astrobiologiya, kosmos sırlarınıń eń áhmiyetli teoriyaları hám de insaniyattı hayran qaldırǵan qızıqlı faktler haqqında bilip alasız. Videomız baslanbastan aldın kanalımızǵa aǵza bolıp, layk basıwdı umıtpań. Sebebi sizdiń qollap-quwatlawıńız bizdiń jańa jáne qızıqlı videolar shıǵarıwımızǵa sebepshi boladı. Bul Aydın kanalınıń jańa sanı, men Aygúl. Eger de siz tayın bolsańız, basladıq.